오늘은 그 어버이 주일이죠. И сегодня родительское воскресенье. 아마 이제 옛날에는 어버이 주일 하면은 이제 부모님께 잘해라 이게 핵심이었죠. И раньше было так, когда день родительский наступает, говорили, что нужно угождать родителю. 근데 그거는 뭐 굳이 어버이 주일이 아니더라도 그냥 기본적으로 그냥 해야 되는 거죠. Но угождать родителю нужно не только когда родительское воскресенье один раз в год, а каждый раз. 자, 그렇다면 우리가 이제 어버이 주일을 맞이해서 특별히 우리가 영적으로 좀 살펴볼 일은 뭘까 하는 부분을 좀 봐야 되겠습니다. И если так, сегодня мы должны рассмотреть именно в день родительский, что мы должны узнать. 우리나라의 부모님들은 대부분이 자녀들에게 유교적 교육을 많이 시켰죠. И в нашей стране в основном родители воспитывали детей таким образом. 그러니까 유교적 교육을 시키니까 이제 자녀들은 거기에 잘 순종해라 이런 게 이제 우리나라의 전통적인 교육 방법입니다. И именно традиционное воспитание в нашей стране — это то, что родители воспитывают своих детей так, чтобы дети были ко всему смиренными. 그러나 유대인은 좀 내용이 다릅니다. Но у иудеев немножко другое содержание. 유대인들은 부모가 자식에게 영적인 부분들을 전달하는 교사의 역할을 했어요. Иудеи, они были теми родителями, которые своим детям передавали духовное. 그래서 우리가 뭐 에베소서 6장 1절에도 내 부모에게 순종하라 이 말은 단순히 모든 것 말도 안 되는 것도 다 순종하라 이런 뜻이 아니고요. 하나님의 말씀을 가리키는 그 영적인 지도에 순종하라 이런 말입니다. Если так, если официально написано, чтобы мы должны быть смиренными ко всем, что говорят родители, но это не значит, что мы должны быть ко всему, а мы должны именно быть смиренными к духовному. 유교적인 관점하고 좀 다른 겁니다. И это немножко отличается от обычного воспитания. 유교는 뭐 제사 지내라고 막 하면 이제 그거 순종하다 이런 의미로 생각하는데 그게 아니고요. 영적인 비밀, 하나님의 말씀을 가르쳐 주는 그 부모에게 순종하라 이런 말이에요. Нужно быть смиренным тому родителю, который дает нам духовную тайну. 원래 유대인들은요, 가정이 학교이면서 그 가정이 모든 훈련의 장소이기도 한 겁니다. Для иудеев их дом является таки как школой, так и храмом. 그래서 사실은 유대인들의 가정 교육은 세계적인 거죠. И поэтому именно воспитание иудеев, оно очень знаменитое. 그러니까 그 가정에서 하는 그 교육이라는 게 우리가 생각하는 정도 이상입니다. То, что иудеи как воспитывают в своих домах своих детей, это не то, что мы сможем себе представить. 그 신명기 6장에 나오잖아요. 집에서 어떻게 하라고요? 앉아 있든지 일어나든지 자든지 눕든지 항시 말씀을 가르쳐. 이게 이제 그게 그때 당시 유대 가정의 분위기라는 거예요. В книге Второзакония написано, что сидишь ли ты дома, стоишь или лежишь, всегда нужно размышлять над Божьим Словом. 그러니까 우리나라의 가정 분위기를 가지고 말씀을 보면 안 맞아요. И если так иметь, если посмотреть воспитание нашей страны, то это не совпадает с этим. 우리나라 뭐 옛날 제사 지내라는 것밖에 더 했어요. 근데 이거 순종하란 말이 아닙니다, 사실. И раньше в нашей стране было так, чтобы родители говорили своим детям, что нужно обряд приводить, но это не 하나님의 так. 말씀을 가리키는 그 부모의 그 영적 지도에 순종하라 이런 말이죠. Нужно быть смиренными именно родители, которые ведет нас именно духовным образом. 왜 그럴까요? Почему так? 원래 인간은 하나님의 형상대로 창조된 존재예요. Потому что изначально человек был сотворен по образу Божьему. 그래서 인간은 반드시 하나님에 대하여 알아야 되는 겁니다. Поэтому человек, он обязательно должен знать о Боге. 이걸 알아야 비로소 에덴의 삶을 살 수가 있는 거예요. Знав это, этот человек может жить жизнью в Эдемском саду. 이건 모르고 살면 자기의 인생은 계속 문제가 오는 거예요. И если жить не зная этого, то в его жизнь будут всегда приходить проблемы. 이거를 부모들이 잘 아니까 자녀들에게 이 영적인 비밀을 계속 알려주는 일을 가정에서 의무적으로 거의 했다고 볼 수 И 있어요. так как родители об этом знали, поэтому в своих домах они всегда своих детей воспитывали именно духовно. 창세기 2장 7절에 보면 생기를 불어넣어라 그러잖아요. Бытие 2.7 говорится, и вдунул прах. 생기를 넣는다는 거면 하나님의 영을 넣어줘라. 그러니까 영적 세계를 알도록 해줘라. 이런. Нужно, чтобы мы смогли помочь нашим детям познать духовный мир, духовное. 왜냐하면 인간만 영적 존재이기 때문에. Почему? Потому что такой человек является духовным творением. 인간이 영적 존재 이제 영적인 걸 모른다. 그러면요 인간다운 삶을 살 수가 없는 거예요. Человек духовное творение, но если он не знает об этом, то он не может жить подобной жизнью. 데살로니가전서 5장 23절에도요. 인간은 영과 혼과 육으로 되어 있는 존재고 이것이 온전해져야 된다라고 얘기하거든요. И от Фессалоникийцам 5.23 говорится, что человек состоит из духа, праха и тела.
그래서 최종적인 건 뭐냐면 하나님과 함께하는 삶을 살 수 있도록 하는 것이 모든 가정교육의 핵심이었어요. И именно основной частью воспитания в семье было то, чтобы именно духовное в них запечатлеть. 그래서 유대인들에게서 부모와 자식의 관계는 단순히 육신적인 혈연 관계 이상을 뛰어넘는 관계입니다. И поэтому отношение иудеев и ихними детьми это не только было плотское, а духовное. 그러니까 부모는 본인 스스로 그렇게 생각하는 거예요. 나는 자녀에게 이 언약을 전달할 사명이 있는 것이다라는 게 부모가 갖는 정체성이에요. И родитель имел такое индивидуальность, что он знал, что он является родителем, который должен своему ребенку передать духовное. 자녀는 또 자기가 반드시 하나님의 말씀을 부모로부터 내가 배워야 한다는 것이 자녀가 가져야 할 자세였어요. И ребенок тоже знал, что я должен от родителя смиренным образом получать духовное обучение. 성경을 잘 보세요. 아브라함이 자기 아들 이삭을 모리아산 끌고 가서 죽이려고까지 했어요. 이유는 딱 하나예요. 언약 전달을 위해서는 혈연 관계 이상을 뛰어넘어야 한다는 걸 알고 있었기 때문에. И посмотрите на Авраама в Библии. Он взял своего сына Исаака на гору и хотел его принести в приношение. Почему? Потому что он хотел передать своему сыну завет. 근데 우리나라는 어떠냐? 혈연 관계 때문에 영적인 거 전달 안 해요. 왜? 우리 아이가 싫어할까봐 뭐 이러면서 영적인 거 전달 안 합니다. 이게 유대인들이 자녀 교육하고 우리의 자녀 교육이 근본적으로 다르다는 거예요. И воспитание иудеев и нашей в стране, она очень больше отличается. 요즘 아이들도 그러잖아요. 엄마 나 신앙생활하는 거에 관여하지 마 그러죠. 유대인들은요 부모가 관여하는 게 당연한 거로 여겼어요. В Корее родители, дети дома говорят своим родителям: не заставляй меня ходить в церковь, а у иудеев это по-другому. 우리는 관여하지 말라고 그러잖아요. 근데 유대인들은 관여합니다. 한나가 사무엘을 의논하지 않아요. 그냥 그 엘리 제사장 집에 그냥 보내버립니다. 왜? 영적인 걸 알아야 되니까. 이거는 부모가 갖는 권한이었어요. Анна, она не спрашивала своего сына ничего, она его просто заставила и отправила в дом Самуила, сына 우리는 그 своего. 반대죠. А мы же наоборот. 아이고 그 영적인 거 하는 게 뭐 중요하냐고 같이 잘 지내지. 영적인 데 관심이 별로 없다. А в нашей стране родители думают: нам лучше хорошо жить, а зачем нам духовное? 야곱과 요셉의 관계를 보세요. Посмотрите на отношения Иакова и Иосифа. 그 야곱이 아들 요셉에게 무엇을 전달했죠? 그건 단지 혈연 정도의 이야기가 아니에요. 그야말로 영적인 세계를 전달하고자 그 야곱은 집중을 했던 거예요. И что Иаков передал своему сыну Иосифу? Не только плотское, а именно духовное. 이게 성경에서 말하는 가족이라고 하는 혈연을 뛰어넘는 관계를 말하는 거예요. И это говорится в Библии о том отношении, которое превосходит кровную плоть. 그러니까 우리나라 사람들이 유교적인 생각을 가지고서 성경을 보면서 그냥 그 어떤 그 교육의 방법만 배우려고 하니까 안 되는 거예요. 근본을 이해해야 돼요. И в нашей стране родители не понимают это, им нужно именно осознать основную часть. 부모는 자녀에게 반드시 영적인 세계를 가르쳐줄 의무가 있었다. Потому что у родителей он обязан своему ребенку передать духовное. 자녀는 그것을 배울 책무가 있었어요. И даже ребенок, у него есть обязанность получать от родителя духовное. 그래야 그리스도 하나님 안에서 이 복음 안에서 새로운 관계가 만들어지는 거예요. И только так внутри Христа сформируются новые отношения. 여러분 우리가 지금요 자녀와 우리 관계가 영적으로 연결이 안 되잖아요. 그럼 나중에 아이가 크면 부모하고 관계 다 끊어져 버립니다. И мы же сейчас в нашей стране духовно, родители, ребенок не имеет духовное. 머리 크고 자녀 낳아보세요. 부모 신경도 안 써요. И попробуйте родить ребенка. 그러나 이 영적으로 이게 부모와 자식이 아니라 스승과 제자 관계처럼 되어버려야 나이를 먹든 어떻게든 상관없이 평생을 언약 안에서 소통이 될 수가 있어요. Нужно так, чтобы родитель и ребенок не только были в таких отношениях, а чтобы были в отношениях как учитель и ученик. Только так можно до 여러분이 конца 그 жизни пойти. 관계를 만들어줘야 돼요. Именно вы должны сделать такие отношения. 많은 우리나라 사람들입니다. 아이고 애가 머리 크면 부모하고 말 안 한다고. 그게 뭐냐면 진정으로 소통할 내용이 없기 때문에 그래요. В нашей стране говорят, что ребенок вырастет, он потом нам даже звонить не будет. Это потому, что у них изначально не было взаимопонимания. 영적으로 소통되어지면요 나이, 세대 차이, 문화 차이 아무것도 상관없습니다. А если быть духовно взаимопонимание, тогда не будет разницы, какая страна, какая 생각해보세요. культура. 제가 저 아르메니아를 가든 필리핀을 가든 어느 나라가 서로 문화도 다르죠. 언어도 나이도 다 달라요. 그런데 복음을 전하면요 바로 소통이 돼요. И попробуйте посмотреть на меня. Я еду в Армению, Филиппины, но почему мы общаемся? Потому что мы духовно имеем взаимопонимание. 자녀하고도 영적으로 소통이 되어야
비로소 진정한 가정이 든든하게 세워지는 거예요. И со своим ребенком вы должны иметь духовные отношения, только так ваша семья будет стоять 자녀하고 твердо. 뭐 학교 얘기나 학원 얘기나 돈 버는 얘기 외에는 나중에 아이들 커보세요. 할 얘기 없어요. 문화 관심 분야가 다 달랐기 때문에 자기 친구 얘기나 하고 그러면서 할 얘기 하나도 없습니다. 뭐 TV하고 드라마 얘기하겠어요? 영적인 이야기를 해야 이게 소통이 계속되는 거예요. Зачем вам с вашими детьми говорить о деньгах или о его друзьях или о чем-то еще? Нужно быть взаимопонимание именно на духовном плане. 그래서 유대인들은요 아무리 나이를 먹어도 자녀들하고 항시 대화가 됐다니까요. И поэтому иудеи, даже если у них была большая разница в возрасте, они духовно общались. 우리는 뭐 사춘기만 지나가도 대화가 안 되잖아요. Мы же после подросткового возраста даже не общаемся с 애들 родителями. 방에서 문 탁 닫고 말하지 마. 그러면 뭐 어떻게 말을 할 수가 없어. 왜? 이미 관계가 다 끊어져 버린 거예요. И дети закрывают в комнате свои двери и говорят, не заставляй меня еще говорить. 소통할 수 있는 내용이 하나도 없어요. И нет никакого содержания, чтобы быть взаимопонимание. 그러니까 이제 의식주 그냥 그 뭡니까 그 사육하듯이 먹는 것만 제해주는 거예요. 뭐 사달라면 사주고 먹여달라면 먹여주고 용돈 달라면 그거 외에는 하는 게 뭐죠? И ничего не остается, кроме как от друг друга что-то требовать. 슬픈 관계가 되는 И 거예요. это становится грустное отношение. 영적으로 소통이 돼야 돼요. Нужно, чтобы духовно мы могли взаимопонимание быть. 그래야 가정이 미시오놈의 축복을 받게 되는 겁니다. И только так наша семья получает благословение миссионерского дома. 자, 그래서 우리가 오늘 예수님께서 굉장히 중요한 얘기를 하는 게요. 육신적 관계라는 게 얼마나 이게 허약한가, 이게 얼마나 그 나약한가를 말해주는 거예요. И сегодня во втором местописании Иисус говорит, насколько же бесполезное отношение плотское. 한번 볼게요. 그 31절 보니까 이렇게 나옵니다. 그때 예수님의 어머니와 동생이 와서 밖에 서서 사람들을 보내어 예수를 부르니 무리가 예수를 둘러 앉았다가 여짜오되 보소서 당신의 어머니와 동생들과 누이들이 밖에서 찾나이다. 이거 뭐 우리가 흔히 볼 수 있는 거지요. 31-32 стих говорится, «И пришли матери и братья его, и, стоя вне дома, послали к нему звать его. Около него сидел народ, и сказали ему, вот матерь твоя, и братья твои, и сестры твои вне дома спрашивают тебя». 근데 이때 33절에 예수님이 이렇게 대답을 합니다. И в 33 стихе Иисус ответил им так. 누가 내 어머니며 동생들이냐 이렇게. И отвечал им Иисус, кто матерь моя и братья 이거는요 мои. 예수님께서 나 인간관계 관심 없어 이 말을 하는 건 아니에요. Иисус не имел в виду, что у меня нет, я не имею никакого отношения к плотскому отношению. 이거는 중의적 의미가 있다, 두 가지 의미가 있다라는 의미인데 제자들에게 들려주려고 제자들에게 말하고 싶은 게 있어서 이렇게 메시지를 한 거죠. И Иисус сказал такое слово, чтобы он хотел передать своим ученикам таким образом. 왜 누가 내 모친이고 동생들이냐라고 했겠습니까? Почему он сказал так, кто матерь моя и братья мои? 21절에 보면요. 그 앞에 예수의 친족들이 듣고 그를 붙들러 나오니 그가 미쳤다 함이라. 예수님이 무슨 일을 하고 있는지를 아무도 모르고 있었던 때예요. 그러니까 이 영적으로 소통이 안 된다면 가족이라고 했는데 가족이라고 할 수 있겠냐 이런 의미예요. И в 21 стихе говорили, «И, услышав ближние его, пошли взять его, ибо говорили, что он вышел из себя». 아니 한 집에서 밥만 먹을 뿐이고 잠만 잘 뿐이지 하나도 통하는 게 없는데 이게 무슨 가족이냐 이런 의미예요. Они говорили, какая это семья, если он просто не имеет никакого отношения к ним? 요즘 우리나라의 현대 사회의 가정이 거의 하숙집 같다 그러잖아요. 아침에 나갔다 저녁에 들어와서 잠자고 아침 밥 먹고 나가. 그러니까 밥 먹는 집이고 잠자는 집인 수준밖에는 없어요. И в последнее время в нашей стране стало такие отношения, что утром выходят, вечером приходят и ложатся спать, и все. 가족 3명이 앉아가지고 대화 안 합니다. 핸드폰 하고 있지. И 3 человек в семье, они не говорят между собой, они все в 근데 телефонах сидят. 말도 그런데요. 밥 먹을까 아는데요. 핸드폰 문자로 엄마 밥 먹을까? 그러면 그 옆에 있는데도 그럼 문자로 그럼 가자. 말도 안 해요. 이제 문자로 하는 거예요. 그러니까 뭔 대화가 있으면 무슨 소통이 있어요. И уже даже между собой не разговаривают, а сидя в одном пространстве, они друг другу посылают сообщение, что пошли кушать. 그냥 한 집에 살고 한 집에 거처한다는 것 외에는 뭔 가족이라는 개념이 뭐가 있습니까? И получается, их уже ничто не связывает, кроме того, как они просто живут сейчас в одном доме. 그냥 하숙집이지 하숙집. Это просто как общежитие стало. 이게 얼마나 이게 허약한 관계겠어요. И насколько это очень нехорошие отношения. 그러다 어느 날 난 떠날게. 그러면 끝나는 거예요. 뭐 어떻게 있으라고 알겠어요. 뭐 설명을 통하는 게 아무것도 없는데. В один день ребенок скажет, все, я ухожу из дома, и вы даже его остановить не сможете потом. 참 이제 그래서 현대인들이 그잖아요. 빈둥지 증후군 자녀들 다 떠나고 나면 네가 뭐지? 그리고 집에 텅텅 빈 집에 들어가서 혼자 이렇게 쳐다보면서 한심한 거예요. 내가 이게 살아왔던 게 뭐야고
네, 이거요. 이게 빈집 증후군이 되는 거예요. 이건 문제가요. 시작부터가 잘못됐던 거예요. И проблема в том, что начало было неправильно, потому что когда-то родитель остается один просто в пустом доме. 성경에 보면은 가족이라도 영적으로 소통하지 않으면 남남보다 더 안 좋은 관계가 됩니다. Библия говорит нам так, если со своей семьей мы не будем в духовно взаимопонимании общения быть, то мы будем друг другу чужими. 창세기 보면 가인과 아벨 보세요. Посмотрите в Бытие на Каина и Авеля. 같은 피를 나눈 형제인데 남남보다 더 사이가 안 좋아서 형이 동생을 죽였잖아요. Они были братьями по крови, но брат убил своего младшего брата. 아니 이게 한 집에서 한 부모 밑에 태어난 거 외에는 서로 소통된 게 아무것도 없었던 거예요. Получается, этих братьев ничто не связывало, кроме того, как они просто родились от одной матери. 그거 아세요? 사람들이 상처를 받는 곳이 타인이 아니에요. 거의 다 가정에서 상처받지. Знаете ли вы, что в основном люди получают раны в своей 사람들이 семье? 이럽니다. 남들이 우리 아이한테 뭐 자존심을 상하게 했다는 동안 99%는 가정에서 만들고 있는 거예요. 거의. Многие родители говорят, вот мой ребенок получил раны где-то наружу, но 자신도 모르게 именно в 상처는 домах. 집에서 다 주고 있어요. И сам того не понимая, родитель дает своему ребенку раны. 이게 뭐냐면 영적으로 소통이 안 돼서. Почему? Потому что нет духовного взаимопонимания. 이삭과 이스마엘 보세요. Посмотрите на Исаака и на Измаила. 형제인데 형제가 아니야. Они братья, но не братья. 야곱과 에서 보세요. А посмотрите на Иисея и Якова. 서로 죽이려고만 하잖아요. Они просто же хотели друг друга 뭐 убить. 서로가 아니지. 에서가 야곱을 20년을 죽이려고 기다렸어요. 원수처럼. 이게 무슨 형제입니까? 이게 получается, 가족입니까? Иисей ждал 20 лет, чтобы убить своего брата. Какая это семья? 요셉과 요셉의 형들. И Иосиф и его братья. 동생 죽이려고 팔아버렸잖아요. Они же хотели убить своего младшего брата и даже продали его. 다윗과 그의 형제들. И Давид и его братья. 이게요. 육신의 관계라는 것이 이게 영적으로 소통이 안 되면 아무 관계도 아니에요. Если только есть плотские отношения, но нет духовного, то ничего, все бесполезно. 그러니까 어렸을 때 잘할 때만 서로 친하지 나이 먹으면 소통도 없습니다. 만남도 없습니다. Они только в детстве с собой общаются, когда они уже вырастают, они уже с друг другом даже не созваниваются. 부모님 돌아가실 때 그때 한번 보는 게 다일 겁니다. И братья между собой встречаются только тогда на похоронах своих родителей. 안 만나요. Они не встречаются, 소통이 될 일이 없어요. потому что нету того, что бы их связывало. 그래서 빨리 영적 소통이 회복돼야 돼요. И поэтому нужно побыстрее восстановить духовные отношения. 시편 27절 10절에 이렇게 얘기하잖아요. И в Псалом 27:10 говорится так. 이건 다윗이 한 고백입니다. И это исповедь, которую сказал Давид. 부모는 나를 버렸으나 여호와는 나를 영접하시리라. «Ибо отец мой и мать моя оставили меня, но Господь примет меня». 다윗의 아버지 이새가 과연 버렸기 때문에 이 말을 했을까요? 그렇다고 보진 않아요. Разве Давид сказал так, потому что он считал, что его отец его бросил? Это не так. 인간의 관계라는 것은 그렇게 약하다는 거예요. Говорится, что плотское отношение, оно настолько слабое. 진짜 하나님 안에서 회복되어야 가정도 든든히 세워지는 줄로 믿습니다. Я верю, что нужно именно, имея с Богом, восстановить свою семью. 왜 이렇게 가정이 그럼 약해질까요? И почему тогда семья становится слабой? 창세기 3장, 6장, 11장이 그 배경에 있기 때문에 그래요. Потому что на фоне этого находится Бытие 3:6-11. 그래서 가정은요, 이게 굉장히 이게 복음이 없으면 허약한 조직이에요. И поэтому семья, если там нету Евангелия, то это очень плохая. 우리는 뭐 피를 나눴기 때문에 아이고 물보다 피가 진하다고는 하지만 그거 힘 없습니다. И даже нету сил, даже если вас связывает одна кровь. 복음으로 소통되어야 든든히 세워가요. Семья будет стоять твердо только тогда, когда Евангелием вы будете стоять твердо. 그래서 예수님께서 이렇게 해가는 거예요. 영적 관계를 다시 회복하라는 거예요. Поэтому Иисус говорит так: восстановите духовное отношение. 35절에서 이렇게 얘기합니다. И в 33 стихе говорится так. 누구든지 아버지의 뜻대로 행하는 자가 내 형제요 자매요 어머니니라. И отвечал им: ибо кто будет исполнять волю Божию, тот мне брат и сестра и матерь. 하나님의 뜻이라는 게 뭐죠? А что такое воля Божья? 요한복음 6장 40절 보니까 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 것이 하나님의 뜻이다 이렇게. И именно от Иоанна говорится, что Божий замысел, тот, который уверует в Сына Божия, тот имеет вечную жизнь. 디모데전서 2장 4절에서도요. 하나님의 뜻은 모든 사람이 구원을 받으며
진리에 이르는 것을 원하는 것이다. И также от 1 Тимофея написано, что Бог желает, чтобы все люди познали истину и смогли получить 자, спасение. 그렇다면 하나님 뜻이란 게 정확히 뭐죠? А если так, что конкретно такое воля Божья? 복음 안에서 구원의 비밀을 누리게 하는 거예요. И это, чтобы внутри Евангелия тот человек наслаждался Евангелием. 다시 말하면 누가 내 형제고 누가 내 자매고 누가 내 어머니겠느냐 할 때는 복음의 구원의 비밀을 알아야 진정한 관계가 회복된다라는 거예요. Если сказать еще раз, кто матерь моя и братья мои, это те, которые внутри Евангелия наслаждаются. 복음은 모든 관계를 가장 정상화시키는 힘이 있어요. Потому что у Евангелия есть сила восстановить семью. 복음은 모든 어그러진 것들을 완전히 온전케 하는 힘이 있어요. У Евангелия есть сила восстановить то, что было разрушено. 영적 관계의 축복으로 우리는 보셔야 됩니다. Вы должны увидеть благословение. 디모데후서 1장 2절에서 바울이 이렇게 얘기합니다. И 2 Тимофея Павел говорит так. 이제 디모데에게 사랑하는 내 아들 디모데야 이렇게 얘기합니다. И смотря на Тимофея, говорит, возлюбленный мой сын Тимофей. 이렇습니다. 그러니까 영적인 의미에서 보면요, 이게 디모데가 어떤 면에서는 바울에게는 자기 친자식보다 더 가까울게 느낄 만큼 내 아들아 이렇게 느껴지는 В 거예요. какой-то степени Павел сказал Тимофею, мой возлюбленный сын, не потому что их связывает кровь, а духовно. 그래서 우리 자녀가 복음에서 완벽하게 복음의 비밀을 누리지 못하면요, 내가 아무리 아들아 해도 어느 날 보면 타인처럼 느껴지는 거예요. Даже сколько бы мы не были кровно связаны, если мы своему ребенку не передаем духовное, когда-то мы станем друг другу чужими. 그래서 타인도요 복음으로 세워놓으면 아들처럼 되는 거예요. Получается, если даже чужого ребенка передать ему Евангелие, он может не стать как сын. 복음이 이렇게 강력한 힘이 있는 거예요. И у Евангелия есть такая большая сила. 요한일서 2장 1절 요한이 그러잖아요. 사랑하는 자녀들아 이렇게 나옵니다. От 1 Иоанна 2:1 Ян же говорит так: возлюбленные мои ученики. 언약과 사명과 비전이 통할 때 가장 가까운 관계가 되는 줄로 믿습니다. Я верю, что самое близкое отношение становится только тогда, когда мы имеем между собой Евангелие. 그래서 로마서 16장 4절에서요. 브리스 아굴라는 바울을 위해서 자기 목이라도 내놓았다 이렇게 나오잖아요. От Римлянам 16 главе говорится, что Прискилла и Акила даже ради Павла смогли пойти на смерть. 아니, 그 형제도 부모를 위해서 가족을 위해서 목을 내놓기 쉽지 않은 건데 타인이 목을 내놓을 정도로 헌신한 이거 보세요. 영적으로 이것을 결합시키는 힘이 복음입니다. Даже в семье люди для друг друга не могут поставить свою жизнь на смерть, а именно вот здесь чужой человек смог ради Евангелия поставить свою жизнь на 그래서 смерть. 자녀를 복음으로 키워야 돼요. И поэтому своих детей мы должны Евангелием, имея растить. 만약에 자녀를 복음으로 키우면 어떤 역사가 나타나냐? А какие действия будут происходить, если своего ребенка мы будем воспитывать именно евангельским 가문과 образом? 나라와 시대를 살리는 역사가 나타납니다. И будут такие действия, что оживется один род, семья и страна, эпоха. 자, 예를 들어서 요게벳이 모세를 단순히 혈연적인 관점에서 아들로 키운 게 아니에요. 언약을 전달하면서 키웠어요. 그런 게 시대를 바꾸는 일이 일어났어요. Например, Яховеда растила, воспитывала своего сына Моисея не только плотским образом, а именно духовным образом. 여러분이 자녀를 키울 때 젖만 먹이면 안 돼요. 언약의 영적인 젖을 먹여야지. И когда вы воспитываете своего ребенка, вы должны кормить его не только своей грудью молоком, а именно давать ему духовное молоко. 그러니까 이 요게벳이라는 사람이 잠깐 키웠어요. 모세를 잠깐 오랫동안 아니에요. 젖 먹이는 동안만 키웠잖아요. 그런데 한 시대를 바꾸는 세상을 바꾸는 역사가 일어난 거예요. 그 만남에서. И Яховеда растила, воспитывала своего сына Моисея очень короткое время, когда он еще был грудничковым ребенком. 한나가 사무엘을 키웠습니다. Анна растила сына Самуила. 어떤 면에서는 자기가 키우지도 않았어요. 왜냐하면 엘리 세상 집에 맡겼으니까. 어떤 면에서 육아도 거의 안 했어요. 한나는. В какой-то степени она даже его не воспитывала, она его отправила в дом пророка. 그러나 한나는 영적으로 키웠어요. Но Анна растила его духовно. 사무엘이 어떻게 됩니까? 시대 재앙을 막는 그야말로 나라의 저주와 재앙을 막는 지도자로 컸어요. И Самуил, он вырос тем руководителем, который спас одну эпоху и страну. 이새가 다윗을 복음으로 키웠습니다. И Иисей растил Давида Евангелием. 다윗이 어떻게 목동이었던 사람이 왕이 돼서 세상을 바꾸는 일을 했어요. 그게 영적으로 키웠기 때문에 가능한 거예요. Давид, который был пастухом, стал царем и изменил одну эпоху и спас. Почему? Потому что его отец воспитывал его духовно. 이새가 전쟁터 보낼 때 다윗에게 가서 징표 받아오라. 이건 굉장한 영적인 교육의 현장이었다는 얘기 하잖아요. И когда отец Иисей отправил своего сына Давида на поле войны, он имел духовное. 우리 같았으면 아들이 다칠까봐 전쟁에 뭔가 문제 생길까봐 돌이 안 보내지. 그러나 이새는
육신적인 것보다 더 중요한 게 영적인 것을 알고 전쟁터를 보냈다 이거예요. А если бы были мы на этом месте, мы даже своего ребенка не смогли бы отправить на такое место поле войны. 모르드게와 에스더 관계 보세요. Посмотрите на отношения Мардагея и Исфиря. 단순히 삼촌과 조카 관계가 아니에요. И это не просто отношения дяди и 한식의 племянницы. 재앙을 막는 언약의 관계로 성장하잖아요. И он его воспитывал так, чтобы она выросла духовно. 브리스가 아굴라 보세요. Посмотрите на Прескилу и Акилу. 이 사람들은 단순한 부부가 아니에요. И они не просто супруги. 그냥 맨날 먹고 사는 거지만 고민하고 갈등하는 부부가 아니라 시대의 언약을 놓고 만난 부부였어요. И это были те супруги, которые хватили за завет одной эпохи. 이런 가정이 되어야 된다는 거예요. И нужно, чтобы в нашей семье было такое. 이래야 에덴의 축복을 누리는 가정이 되는 줄로 И 믿습니다. я верю, что только так мы можем наслаждаться благословением Эдемского сада. 성삼위 하나님이 생기를 불어넣는 가정이 되어야 되는 거예요. Нужно, чтобы стала та семья, которая будет наслаждаться триединым Богом. 그럼 어떤 상황이 와도 어떤 문제가 와도 무너지지 않는 거예요. И только тогда, какая бы ситуация и проблема ни была, эта семья не разрушится. 브리스 아굴라 보세요. Посмотрите на Прескилу и Акилу. 로마에서 재산을 다 빼앗기고 추방당했어요. Рим отобрал все их имущество, и они были изгнаны. 이 부부가 언약이 없었으면 오늘날 같았으면 100% 이혼했을 겁니다. Наверное, если у этих супругов не было завета, они бы, наверное, развелись бы. 그렇잖아요. 거의 100%뭐 상상 안 됩니까? 100% 이혼이지. 근데 이들은 어떻게 해요? 환경과 아무 상관없어요. 왜? 언약으로 뭉친 부부였기 때문에. На 100% они бы развелись, но они не развелись, а шли вместе, потому что они имели между собой завет. 이들은 가난이다, 추방이다. 이게 저주야, 지옥이 아니에요. 이게 바로 에덴이었던 거예요. Для них не было адом то, что все их имущество отобрали, и они были изгнаны, для них это было заветом. 성도님들의 가정이 에덴이 되려면 돈이 있어야 되는 게 아니고요. 언약으로 하나 되어야 에덴이 되는 거예요. Чтобы в вашей семье был Эдемский сад, не только тогда, когда у вас много денег, а когда вы имеете Евангелие. 제가 복음 몰랐을 때 진짜 그 부부 생활이 안 되더라고요. И когда я не знал Евангелие, со своей супругой я ругался. 매일 싸우는 거예요. Каждый день мы ругались. 모든 게 갈등이더라고요. И все, что даже нам не мешало, для нас было проблемой. 나중에 얼굴 쳐다보는 것도 갈등이더라고요. И было такое колебание, что мы даже друг другу в лицо не могли смотреть. 어떻게 저렇게 생겼을까 싶고 이렇게 이제 왜냐면 이게 싫어지면 다 그렇게 되는 거예요. И так как мы уже друг друга перестали любить, мы даже думали, что почему этот человек 밥 так. 먹다가 쳐다보는데 그 표정이 나를 무시하는 것 같고 나를 모욕하는 것 같고 이런 식으로 보이는 거예요. 왜? 이게요 다 갈등이 되는 거예요. 왜? 넘어설 힘이 없으니까. И так как у нас не было сил это превзойти, даже когда мы сидим за одним столом, мы настолько друг друга ненавидели. 그러니까 뭐 경제 없지, 뭐 말 안 통하지, 결국 살 수가 없는 거죠. И у нас не было ни финансов, ничего такого подобного. 그래서요, 여러분 영적으로 안 통하는 사람들이 이혼한 것은 빨리 도와줘야 돼요. 그거 뭐 그렇게 지옥처럼 견디면서 뭐하러 삽니까? 그러나 복음을 알면 그걸 다 뛰어넘을 수가 있어요. А если иметь знать Евангелие, то все эти разводы можно просто решить хорошим образом. 그러니까 이혼이 답도 아니지만 또 함께 사는 것도 답도 아니에요. Развод это не ответ, но чтобы жить вместе, это тоже не ответ. 무조건 뭐 혀를 물고서 참으면서 살라? 아이고 이게 무슨 시대인데 그렇게 삽니까? 진짜 답은 복음 안에서 뛰어넘을 수 있는 힘이 되어야 되는 거예요. Зачем нам в такую эпоху жить ради детей, терпя друг друга? Лучше так нужно, чтобы было Евангелие, только так мы будем иметь силу 그래야 превзойти. 가정에 생기가 돋는단 말이 맞는 거예요. И только так мы можем сказать, что в наших домах есть жизнь новая. 여러분 그냥 같이 밥만 먹는다고 생기가 돋는 게 아니에요. 힘들어도 서로 보면서 힘이 나고 서로 언약이 통하고 서로 비전이 통하고 아무것도 문제 안 됩니다, 사실은. И ничто не будет проблемой, если даже у вас нету ничего, вы будете друг другу опираться. 그때 에덴의 축복이 시작되는 거예요. И только так благословение Эдемского сада 여러분 они 우리 가정이 начинаются. 에덴이냐 아니냐는 경제 문제도 아니고요. 무슨 사건이 아니에요. 과연 내 안에 이것을 뛰어넘을 수 있는 영적 힘이 있는가가 문제지. Проблема в том, что есть ли внутри меня та духовная сила, которая может превзойти это все. 이걸 불신자가 이걸 이해하겠어요. Разве неверующий человек это поймет? 그러니까 불신자들은 계속 환경만 얘기하는 거예요. Неверующие люди постоянно говорят об окружении 뭐 только. 돈 있었으면 안 헤어졌을 거라는 둥, 뭐 일 있으면 안 했을 아닙니다. Что если были бы деньги, мы бы не развелись? Разве это так? Это не так. 세상 어디에도 문제는 늘 있어요. В любом конце мира есть проблемы. 복음을 가지고 있으면 다 뛰어넘을 수 있고 그 현장을
에덴으로 바꿀 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю, что если этот человек имеет Евангелие, то он может его поменять на благословение Эдемского сада. 그 비밀이 말씀 속에 있어요. И именно эта тайна находится внутри Божьего Слова. 그래서 우리가요 신앙생활하는데 우리가 힘을 얻는 비밀은 말씀에서 얻는 겁니다. И именно мы силу получаем откуда? От Божьего Слова. 여러분이 말씀을요 뭐 이렇게 힘내야지 의지에서 나오지 않아요. 하나님의 말씀이 내 영혼에 들어오면 힘이 나요. И мы получаем, обретаем силы только тогда, когда Божье Слово входит внутрь нас. 창세기 1장 3절에 이렇게 말씀하잖아요. 하나님이 이르시되 빛이 있으라 하시니 빛이 있었고 이렇게 나와요. Бытие 1.3 говорится, Бог сказал, да будет свет, и стал свет. 혼돈 공허 흑암이 떠나더라. И все силы тьмы, они все ушли. 여러분 하나님 말씀이 내 안에 들어오잖아요. 그러면 혼돈 공허 흑암이 사라집니다. Если Божье Слово входит внутрь меня, то вся тьма, она уходит. 혼돈이 뭐죠? 이래야 되나 저래야 되나 방황이 없어져요. И не будет никаких блужданий, колебаний. 공허 결핍이 없어져요. И не будет никакого страха. 흑암 두려움이 사라져요. И никакой тьмы уже не будет. 이게 하나님의 말씀이 주는 창조적 능력이에요. И это сила Бога, которую Он дал нам через Слово. 그리야 우리의 가정이 에덴이 되는 겁니다. И только так наша семья становится Эдемским садом. 시편 103편 20절로 22절에도 이런 말씀이 있잖아요. И Псалом 103, 20-22 есть такое слово. 여호와의 말씀을 행하는 천사여 이렇게 나와요. Говорится, ангел, который имеет Божье Слово. 여호와의 뜻을 행하는 곳에 있는 모든 천군이여. И все войска, которые имеют на том месте, где есть Господь. 그가 다스리는 곳에 있는 그들이여 이렇게 나와요. И говорится, и те они, которые находятся на этом месте. 하나님의 말씀과 뜻이 그것을 붙잡고 있다면 그것은 천군 천사가 우리의 삶을 지키시는 줄 믿습니다. И я верю, что именно все воинства ангела и служители его находятся рядом с нами. 이걸 한번 체험해 보셔야 돼요. И вы должны это испытать. 여러분이 진짜 다른 게 아니고요. 의지도 아니고 뭐 양보도 아닙니다. 희생도 아니고요. 말씀이 내 안에 딱 들어오는 날부터 어떤 변화가 일어나는지 어떤 내 삶에 힘이 생기는지를 체험해야 하셔야 돼요. И вы должны испытать то, что когда Божье Слово входит внутрь вас, что происходит, какое действие происходит. 왜냐하면 요한복음 1장 1절에 말씀이 곧 하나님이시라고 했기 때문에 그래요. Поэтому от Иоанна, потому что 1.1 говорится, что Слово есть Бог. 참 신기하게도 하나님의 말씀이 믿어지면은요. 내 인생의 변화가 시작된다니까요. И если вы начинаете уверовать в Бога, то в вашей жизни будут происходить изменения. 그래서 요한복음 11장 40절에서 예수님이 이렇게 말씀했어요. И поэтому от Иоанна 11:40 Иисус сказал так. 내가 내 말을 믿으면 하나님의 영광을 보리라. Он сказал так, если ты уверуешь в Божье Слово, то ты 참 увидишь славу 신기하죠. Бога. 하나님의 말씀이 믿어지잖아요. 그럼 하나님의 영광을 보게 돼요. Когда вы начнете верить в Божье Слово, то вы увидите Божью славу на себе. 하나님의 영광이 비치는 곳에는 어둠이 떠나게 돼 있거든요. А где есть Божье Слово, там и нету тьмы. 그걸 히브리서 4장 12절은 이렇게 말씀하고 있어요. И также от Евреям 4:12 говорится так. 말씀은 살아있고 운동력이 있는 것이다. Слово, оно живое и действует. 그러니까 말씀 자체가 힘이 있다니까요. Потому что Слово, оно является для нас силой. 사람의 말도 이렇게 들으면요. 그 영향을 엄청 받습니다. Когда мы даже слушаем людское слово, мы влияние большое от него получаем. 그 사람이 무슨 말하는 걸 자세히 듣다 보면요. 나도 모르게 어떤 때는 확신도 생기기도 하지만 어떤 때는 불안해지기도 하고 막 여러 가지 변화가 무쌍하게 일어나는 게 사람의 말이에요. И людские слова это те слова, когда мы от него получаем влияние. 근데 신기한 건요. 하나님의 말씀은 공통적인 게 있어요. 말씀은 듣고 그 말씀을 내 마음에 동의하고 받아들이면요. 상상할 수 없는 평안함과 힘이 생기는 게 하나님의 말씀의 특징입니다. И особенность Божьего Слова, если я начинаю в него уверовать, и она есть внутри меня, то действие будет происходить. 제가 이제 겪은 저의 작은 경험에 의하면 사람 말을 들으면요. 들을 때는 뭔가 개운한데 이 사람 말은 듣고 나면 뒤가 찜찜해요. 이거 희한해요. И это мое личное испытание было, что какой-то человек что-то мне говорит, вроде бы мне хорошо, а после уже как-то не по себе. 그러니까 사람 말은 들을 때는 뭐 그럴듯하거든요. 뭐 근데 이상하게 지나고 나면 찝찝하고 힘 빠져요. И когда вначале человек мне что-то говорит, вроде бы я с ним соглашаюсь, и это правильно, но со временем я как-то 근데 하나님 сомневаюсь. 말씀은 또 반대예요. Но Божье Слово, оно наоборот. 들을 때는 졸리기도 하고 그 뭐라고 하고 말씀이 맨날 치료하고 묘하게 그런데 이상하죠. 들으면 들을수록요. 조용히 힘이 나요. Когда мы слушаем Божье Слово, вроде бы мы засыпаем или нам надоедает, но со временем мы начинаем бодрствовать. 그래서 졸더라도 교회 와서 조는 게
100번 만번 축복입니다. Поэтому благословение в 100 кратов, если даже приходя в церковь, вы будете 그리고 засыпать, 말씀 ничего 들을 때요 막 страшного. 투덜대고 들어도 상관없어요. 희한하게 말씀은 내 투덜하고 상관없어요. 그냥 말씀은 나를 힘나게 만들어요. Даже если я балуюсь, ничего страшного, потому что Божье Слово, оно постепенно входит в мои уши и внутрь 그러니까 меня. 이게 말씀 자체가 힘이 있다니까요. Потому что у самого Божьего Слова есть сила. 그 루터가 그런 말을 했어요. Лютер сказал так: 내가 무엇을 아무것도 없다. я ничего не сделал. 그러니까 사람들은 나보고 뭔가를 열심히 했으니까 뭔가를 이뤄놨다고 하는데 아니다. Люди говорят, я добился этого, потому что я много старался, но это не так. 나는 아무리 생각해도 말씀이 모든 것을 이루셨다. 이렇게. Сколько бы я ни старался, я знаю, что именно Божье Слово это сделало. 여러분 진짜 난 그게 동의합니다. И я соглашаюсь с этим. 그래서 그리야 우리의 가정이 에덴이 돼요. И только так наша семья сможет стать Эдемским садом. 그래서 이 복음의 말씀에 들어가면 어떤 역사가 있느냐? 모든 것이 살아나요. А что будет, какие действия будут, что все оживется? 에스겔 34장 1절로 14절에 보면 마른 뼈들에게 이렇게 말씀을 대언하자 그 마른 뼈들이 군대가 되더라. И от Иезекиила, книга 34 глава, говорится, «И было передано Евангелие Слово для сухих костей, и они стали живыми». 일단 속는 셈 치고더라도요. 아, 이 현장은 진짜 희망이 없고 가능성이 없고 다 말라 비틀어져서 그래도 말씀을 선포해 보세요. 군대가 될 것입니다. Даже если эти места действия будут казаться уже мертвыми, сухими, как эти кости, попробуйте передать Слово, увидите, что произойдет, они станут войсками. 에스겔 47장 1절에서 12절에 보니까 성전 미문에서 말씀이 흐름이 쭉 흘러나오는데 가는 곳마다 모든 곳을 살렸다라고 나와요. И книга Иезекиила в 47 стихе говорится, начиная с храма до конца, куда бы он ни шел, все оживилось. 이렇게 나와요. 물이 흐르는 곳마다 번성하고 생물이 살아나고 시들지 않고 열매와 약재가 마르지 않고 열렸다. 이렇게 나와요. И говорится, все, что было, то, что казалось мертвым, все стало живым. 그러니까 치유의 역사가 막 일어난다. И говорится, что происходили действия исцеления. 그러니까 이사야 43장 19절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Исаия 43:12 есть такое слово. 그러니까 모세가 하나님의 말씀을 전하면서 한 얘기입니다. И это слово, которое Моисей сказал. 참 이사야가 하나님 말씀을 전하면서 한 얘기예요. 이사야가 И это Исаия, когда предала Божье слово. 광야의 길이 사막의 강을 내게 될 것이다. Говорится, что именно пустыня откроет нам дорогу. 생각해 보세요. 하나님의 말씀은요. 광야의 길을 내고 사막의 강을 내는 능력이 있다는 거예요. И именно говорится, что откроются те двери, по которым мы идем. 그러니까 절대 불가능한 현장인데 그렇지 않더라는 거예요. 놀라운 역사가 일어난다. Говорится, что это абсолютно невозможное место действия, но будут такие действия, когда все станет абсолютно возможно. 우리의 현장이 광야 같습니까? Наше место действия кажется для нас как пустыня. 우리의 삶이 지금 사막처럼 막 메말랐습니까? Или сейчас наша жизнь находится как в пустыне, все 하나님의 сухое. 말씀을 붙잡고 있으면 그곳에 길이 나고 강이 날 줄로 믿습니다. Я верю, что если ухватить за Божье Слово, то на этих местах откроется дорога и двери. 말씀을 맺습니다. И упорядочу Слово. 그 사실 주님은 오늘 이 제자들에게 이러한 만남, 이러한 가정의 축복을 누려야 된다라는 걸 말해주고 있는 И 거거든요. именно сегодня Иисус говорит своим ученикам, что чем они должны наслаждаться в своих семьях. 이게 어떻게 가능하냐? И говорится, как это возможно. 요한복음 3장 3절에 예수님께서 이렇게 얘기했어요. И от Иоанна 3:3 Иисус сказал так. 거듭나면 된다. Можно, чтобы вы только старались. 다시 태어날 수 있다라는 거예요. Говорится, что вы можете родиться заново. 가끔 그런 생각 있잖아요, 여러분. 다시 태어나면 좋겠다. 이런 생각 있죠. Иногда вы же думаете, было бы хорошо, если бы я заново родился. 근데 저도 옛날에 그런 생각했던 것 같아요. 내 인생 다시 태어나면 참 좋겠다. 이런 생각을 옛날에 많이 했었어요. Но ранее, давно-давно, я каждый раз думал, что было бы хорошо, если бы я заново родился. 근데 지금은 다시 태어나면 좋겠다는 말을 안 합니다. Но сейчас я не говорю, было бы хорошо, если бы я заново родился. 왜냐면 굳이 다시 태어나지 않아도 될 만큼 지금 나는 내 삶이 감사하고 기쁘기 때문에요. Почему? Потому что даже если я заново не появлюсь на этот свет, я все равно благодарен. 근데 아마 여러분도 동의할 거예요. 근데 옛날에는요, 진짜 막막해. 터널에서 빠져나오지 못하는 그야말로 깊은 지하 터널에 갇혀 있는 느낌이었다니까 인생이 이 얼마나 막막하겠어요. И давно-давно у меня была такая жизнь, как в туннеле, из которого я не мог выбраться. 근데 보고 마니까 새로운 신분이 된 거예요. 거듭나 버린 거예요. А после того, как я познал Евангелие, я как заново родился, и у меня новое положение появилось. 고린도후서 5장 17절에 나오잖아요. 새로운 피조물이라. 2 Коринфянам 5:17 говорится новое творение. 보라 새 것이 되었으니
예전 것은 다 지나갔다. Говорится, посмотри, стало новое, а все древнее ушло. 진짜 복음 안에 있으면요, 육신적으로는 달라진 거 없는 것처럼 보이는데 다 달라져요. Если вы познаете Евангелие, вроде бы ничего не изменилось, но все изменится. 새로운 시작, 그 축복을 누리길 주의 이름으로 И 축원합니다. в нем Господа желаю, благословляю вас, чтобы у вас было новое начало. 그래서 우리가 자녀를 낳았다고 자녀가 아니에요, 사실은. Для нас ребенок не тот, которого мы только родили. 여러분 그런 말 있잖아요. 부모는 누구나 될 수 있다. Мы же говорим, что родителем сможет стать каждый. 아니 그렇잖아요. 남녀가 사랑하면 아이 낳는 건 누구나 할 수 있는 거예요, 그건. Каждый может полюбить друг друга и родить ребенка. 특별히 건강에 문제 없는 한 부모 되는 건 쉬워요. И нету такого родителя, чтобы они не хотели стать родителем. 그러나 훌륭한 부모는 아무나 될 수 없다 그러잖아요. Но говорится, что хорошим родителем не каждый сможет стать. 근데 우리가요, 이게 거듭나면 최고의 부모의 응답을 받을 수 있는 줄 믿습니다. И я верю, что мы, если заново как бы родимся, то мы сможем получить лучшее благословение. 많은 것을 남겨주거나 좋은 걸 먹여주거나 좋은 옷을 입혀서가 아니라 하나님을 만나게 해주면 최고의 부모가 되는 거예요. Мы станем хорошими родителями не только тогда, когда мы им передаем им какое-то свое имущество, а когда мы им передаем Божье Слово, Евангелие, и сделаем так, чтобы он 그래서 познал Бога. 우리의 가정을 미션홈의 축복으로 받아야 돼요. И нужно, чтобы наша семья получила благословение миссионерского дома. 가족들이요, 함께 이 복음이 통하면 이럴 겁니다. 우리 가정을 통해서 하실 하나님의 미션, 이게 뭘까? 이렇게 얘기할 정도만 돼요. 최고의 축복된 가정이 됐다고. И наилучшая благословенная семья, когда внутри семьи они обсуждают, какую же Бог дал миссию нашей семье. 우리 성도님들의 가정마다 미션을 찾고 그걸 놓고 기도할 수 있기를 바랍니다. И я желаю, чтобы в ваших семьях вы смогли выявлять миссию, которую Бог вам 아니 позволил. 가족 전체가 한 가정이 동일한 미션을 가졌다는 것 자체가 이미 소통이 됐다는 거잖아요. А то, что в вашей семье вы обсуждаете миссию, которую вам Бог дал, значит, вы имеете взаимоотношения, понимание. 서로 원리스가 됐다는 거잖아요. И говорится, что вы вместе стали единством. 근데 대부분의 가정들은 원리스 안 됩니다. Но в основном семьи, там они единство. 아기 때는 막 억압해서 원리스 만들지만 나이 보면 크면서는 다 생각이 다르기 때문에 다 나눠져요. И когда дети вырастают, все они уже уходят из своих домов. 근데 언약 안에서는 이게 되는 거예요. Но внутри завета это возможно. 그래서 미션홈의 축복을 여러분 받기를 주의 이름 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы смогли получить благословение миссионерского 저는 дома. 가족들이 함께 모여서 작은 실천부터 함께 하면서 거기에 도전하고 헌신하고 그것도 굉장히 좋은 응답이라고 봅니다. И я думаю, что это очень хороший ответ, когда вы своими семьями в своих домах собираетесь. 그래서 한 가정에 한 나라를 마음에 담고 헌신한다. 또 한 가정에서 한 선교지를 놓고 기도한다. 그 자체가 나는 축복이라고 생각합니다. Я считаю, что благословение то, когда вы в своей семье обсуждаете одну страну, миссионеров. 유대인들은 가정에 그 이렇게 유대인 공동체에다가 헌금하는 거 말고 가정에 4가지의 헌금이 늘 있었다 그러잖아요. Говорится, в семье иудеев всегда присутствовало 3 вида пожертвования, 4. 국가를 위하여. Ради страны. 유대인들은 항시 국가를 위하여. Иудеи всегда ради страны пожертвовали. 어려운 사람을 위하여. И ради человека, который терпит трудности. 그다음에 회당을 위하여. И ради храма. 그리고 우리의 가족을 위하여. И ради семьи. 4개의 헌금을 늘 했다고 그래요. Говорится, что иудеи приносили 4 вида 유대인은 의무적으로 приношения. 모든 가족이 다. Потому что вся семья иудеев. 그러니까 아이들한테 용돈을 봐도 그 용돈은 반드시 4가지 헌금을 했다는 거예요. 통장에다가. Когда они давали своим детям карманные деньги, эти дети обязательно приносили 4 вида пожертвования. 전 그 자체가 축복 아닙니까? Я считаю, что это является 돈이 благословением. 많다 적다를 떠나서 뭔가 하나가 일치돼 있잖아요. Неважно, много денег или мало, важно то, что они в единстве. 우리는 어떤 곳에 우리는 일치된 마음이 있습니까? А в каком месте находится наша душа и сердце? 우리는 237 5천 종족하는 사람들이잖아요. Мы люди, которые евангелизируют 207 стран и 5000 племен. 선교지에 대한 언약이 가족들이 통할 수 있다. 최고의 축복이에요. Если ваша семья объединяется именно для миссионерства, значит вы имеете 이걸 단순히 благословение. 막 이거 돈 때문에 이거 어떡하냐 뭐 또 이렇게 생각하면 축복 다 놓치는 거고 야 우리가 함께 이걸 놓고 기도하고 우리가 원리스 되고 현장 놓고 함께 포럼하고 이 자체가 축복이에요. Благословение, когда вы в своей семье обсуждаете то пожертвование, которое уходит на миссионерство, не потому что много денег уходит на это. 우리가 어려운 사람을 돕기 위해서 하자. 이것도 축복입니다. 사실. Это тоже благословение, когда вы ради людей, которые терпят трудности, 우리가 помогаете. 교회를 위해서 헌신하자. 이것도 축복이에요. Благословение это когда вы ради церкви служите. 그게 바로 미션홈의 축복이라는 И 거예요. это и есть благословение миссионерского дома.
이런 하나 일치되는 헌신과 마음도 중심이 없이 미션합시다. 그래서 미션하면 되겠습니까? Разве миссионерский дом получится, если вы просто будете на слова говорить попусту? 세 번째는 교회의 축복입니다. Третье – это благословение церкви. 교회는 절대 무너지지 않는 반석인 것이다. Церковь – это тот камень, который никогда не разрушится. 교회의 축복을 누려야 가정을 든든히 지키게 되는 줄 믿습니다. Нужно наслаждаться благословением церкви, только так ваша семья будет стоять твердо. 여러분 전 가족들이 예배를 드리면서 은혜를 받았다. 그 가정은 절대 무너지지 않는다고 Если 확신합니다. ваша семья вместе собрались в храме и получили благословение от Божьего Слова, благодать, эта семья никогда не разрушится. 그러니까 부부 싸움을 대판하고더라도 예배는 드려야 돼요. Даже если вы, супруги, ругаетесь до развода, но приходите на место 서로 храма 막 и слушайте Слово. 신경질 내더라도 예배는 같이 드려야 돼요. Даже если вы друг друга ненавидите, слушайте Слово. 예배를 드리면서 이게 문제가 뭐였고 우리의 한계가 뭐였어 우리가 받았는데 거기서 답이 다 나오는 겁니다. И слушая Слово, вы будете получать ответы, откуда вы же пришли проблемы. 우리가 신앙생활하고 세상 살면서 갈등이 없을 때가 왜 없겠어요? Когда мы идем в верующую жизнь в этом миру, есть ли моменты, когда у нас нет колебаний, разве? 부부끼리도 싸우고 부모와 자식 간에도 갈등하고 친구하고도 문제 있고 있습니다. 그러나 문제는 답을 찾으면 아무 문제가 안 돼요. Если есть проблемы с друзьями, с родителями, с супругами, но нужно выявить ответ. 예배를 통해서 거기서 답을 찾아내면 돼요. И нужно через богослужение выявить ответ. 여러분 갈등은 갱신의 사인이라고 그랬잖아요. Говорится же, что именно колебание является тем моментом, чтобы 위기는 기회고요. возобновиться. А кризис – это шанс. 문제는 답이 있다겠죠. А проблема – это ответ. 이걸 예배 시간에 확인한다? 이거 같이 축복된 게 어디 있겠어요? Если вы во время богослужения это проверяете, есть ли разве еще лучше благословение, чем это? 문제가 없다가 아닙니다. 문제가 있어도 상관없는 힘이 있으면 돼요. Не то, что нету проблем. Даже если есть проблема, нужно иметь силу, которая ничто не сделает этой проблемой. 문제가 있어도 이걸 넘어설 수 있는 답을만 가지고 있으면 상관없는 거예요. Если есть проблема, но я имею ответ на эти проблемы, 그 ничего 답을 страшного. 어디서 확인하겠냐는 거예요. Говорится, что этот ответ где вы будете получать? 뭐 책을 봐서 알겠습니까? 친구하고 대화해서 알겠어요? TV를 본다고 알겠어요? 아닙니다. 말씀에서 찾는 거예요. Что вы это познаете ответ через книгу, через своего друга или через телевизор? Нет, через только Божье Слово. 그래서 오늘 이 어버이 주일을 맞이해서 우리 성도님들의 가정이 이로 인해서 복음의 명문가의 축복을 누릴 수 있기를 주의 이름으로 축원합니다. И сегодня в этот воскресный родительский день желаю, чтобы вся ваша семья получила это благословение. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 우리에게 준 누가 내 어머니며 동생이냐고 물었던 주님의 질문에 우리가 그 답을 알게 하심을 감사합니다. И сегодня мы благодарим Тебя через ковторное послание, кто матерь моя, братья мои, мы смогли получить ответ. 그리스도가 주시는 그 놀라운 인생의 근본 해답을 통하여 이 땅에서 승리하는 미션홈의 축복을 누리는 가정이 되게 하옵소서. И дай, чтобы наша семья стала той семьей, которая будет наслаждаться благословением миссионерского дома. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.